Адель Чкатуаԥҳа хымз роуп илхыҵуа. Аԥшқа лассы иуԥымло ачымазара лзықәдыргылеит, абла микрофтальм. Уи иахҟьаны лызблак даараӡа ихәыҷуп егьи аасҭа. Ари ачымазара агенетика иадҳәалазар ауеит, мамзаргьы ан еиуеиԥшым аинфекциақәа лхылгазар, иара убас авитамин А азымхареи ирыхҟьазар ауеит. Ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны Адель лан Саида Какубааԥҳа изныкымкәа аҳақьымцәа дрыдҵаалахьеит, лыԥҳа Урыстәылаҟагьы дылгахьеит. Хәыҷы диит ианлаамҭаз, ишлаамҭаз, дани лыла акы кын, акы аатын. Иаҳгәамԥхеит, иаатуа џьаҳшьеит, аха имаатит. Адиагноз ҳзықәдыргылеит аратәи аврачцәа. Иахьынӡаиашоу еилаҳкаарц азыҳәан Шәачанӡа ҳцеит, Шәача инаркны, нас иҵегь Москва ҳцеит. Адиагноз ирҳәаз иашоуп, иқәдыргылеит адиагноз. Уажәшьҭа ҳцар ҳҭахуп Израильҟа. Израильтәи апрофессорцәа адиагноз аҭҵаара иаҿуп, насгьы ахәыҷы лыблақәа рыхьчареи реиҭашьақәыргылареи ирылшоу-ирылымшоу еилыркаауеит. Мап анакәха, аԥҟара мҩаԥганы Адель лҭеиҭыԥш ианаалоу аимплант лызҭадыргылоит. Лабквест аԥышәаратә педиатр, афонд Ашана ахеилак алахәыла Асҭанда Кәарҷиаԥҳа лажәақәа рыла, амикрофтальм ахԥатәи аҩаӡара аҟынӡа инеихьеит. Израильтәи аҳақьымцәа агәыӷра ҳарҭоит, даҽазнык адиагностика дахысыр, лара лыбла хәыҷык иадамзаргьы иабозар, усҟан лыбла еиқәырханы, инарҭбааны аоперациа ҟарҵоит. Аха лыбла зынӡаск иамбозар, усҟан ахәыҷы лхаҿсахьа ианаало, апротез ықәдыргылоит, аестетикатә операциа ҟарҵоит. Аҭаацәа рхәыҷы агәабзиара лоурц азы ирылшоз зегь ҟарҵеит, аха Израиль рхатәы мчқәа ақәхом. Убри аҟынтә акультура гәыҳалалратә фонд Ашана иадҵаалеит. Иазгәаҭатәуп Лабквест аклиникаҿы ишықәгылоу афонд Акәалаԥ. Досу илшо ала аԥара аанижьыр ҟалоит. Уи иара аамҭамызҭгьы, шықәсыкагьы хәыҷык ҟаҳҵон. Аха ари заҟа иласны иҟауҵо, убри реиҳагьы еиӷьуп. Ахәыҷы деизҳауеит. Мама, исзыбырҟаҵо закәи, исбылькаҵо закәи, сахәеит. Ижьгәи, мамина. Ирҳәоит, Анцәа ацхыраара ҟаиҵоит ауаа рнапала ҳәа. Уи ус шакәу изныкымкәа иарҵабыргхьеит досу иааирԥшхьоу агәыҳалалра ахәыҷқәа реиқәырхаразы. Нас иааҳарԥшып агәыразреи ақьиареи даҽазнык Адель лзы. Мышқәак раԥхьа Адель лан ҳфонд даҭааит. Лара иаҳзеиҭалҳәеит иӷьаҵәыӷьаҵәуа ахәыҷы чымазарас илымоу, лчымазара даара иуадаҩуп. Ачымазара ахәшәтәра азыҳәан 3 миллионки 600 инареиҳаны аԥара аидкылара аҭахуп. Уи аҭаацәа рхаҭа рзыҳәан даара нас аԥара дууп, убри азыҳәан ҳара ҳахь рхы дырхеит. Ҳара ҳамацара ари ахәшәтәра азыҳәан аԥара аидкылара ҳалшаӡом, ижәдыруеит, зегьы ҳаидгылан мацароуп ари шҳалшо. Убри аҟнытә аҳәара ҟасҵоит, алшара змоу зегьы, Адель хәыҷы лгәабзиара зегьы ҳнапаҿы иануп. Адель Чкатуаԥҳа лгәабзиара аиӷьтәра иазхьаауа зегьы, инашәышьҭ ажәа «Добро» ҳаномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииашәгар шәылшоит аԥара. Ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура агәыҳалалратә фонд Ашана аофициалтә саит аҟны, иара убас абри аҭел аномер ала: 773 50 50. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.